Ngailutna dim, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Hiche thu hi nangman nahilchen ding ahi, atin hilchetna chomkhat kanei ding ahi. Gabriel Vantil eihin solpeh uva, avilna ding nikho ihung hetsah uva chu, hingjing hatchungnung Pathen amatah hung ding ahidan, kalhacha teni nangni koma kana hetsah ahitan. Hinla hiche chu ana kiphongdoh lou ahi. Ahi chu phondohna dinga eina kiphalpi lou ahin. Ipi jeh a hiche chu kabol ham tile, nangho kah a atahsan lhadai ding thilgon ima aum jeh a chu keiman hitobang tohgon kana nei ahi. Hiche chu kalhacha teni bou het dinga kana hetsah hon ahin, hiche thu chu nahilchen angai e, atin tunin, hiche chu ihetthem tauvam o? Hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Keima kahung tai. Nangho kah a palai a panga kahetsah nom ho thupole a kana manchah Gabriel Vantil kana manchah ahin, tunia konin ama mangcha talouva, ngailutna dim hatchungnung na Pathen u keima tah kahung vil ji ding nang tauve. Chu ngailutna thu koima mihem le vantil ho sei dinga jong keima kaphal pon, ajeh chu hiche ngailutna thu amaho koma najah teng le nangho phuling louva najah u, nakilou a jong chu keiman kahe. Ajeh chu kei a kona ngailut phuling ahi. Hiche ngailut phuling a kona chu najah teng nangho kona nahung jo keiman kahe jin. Kei a kona ngailutna thu, ngailutna thu giltah hi mihem ho a kon le kavantil ho a kona najah diu kaphal tapon. Ajeh chu amaho a kona najah teng ule nagelnau alhadai jin, nagel thuh ji pouvin, hitobang ngailutna mantam nagel poimo lou diu chu kakhohsah e. Keima a kona najah teng ule nakhohsah jep jiuvin. Hiche hinna thu kei a kona najah diu hi kadei ahi. Thil gimnei ho ja tapouvin nate. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u keima o najah tah ding jeh uvin. Thil gimnei ho najah lou diu ahitai. Ajeh chu keiman kahung vil jing ding nahi tauve. Ahin atahsan ho nangho chunga hitobang thil gimnei thilsoh kachuhsah pon. Nangho atahsan natahsan lou ho kah jong hetkhenna mu thei in nahechen thei tauve. Hingjing hatchungnung na Pathen u keima, nachung uva kakitepna thon ponte. Nachung uva kakitepna ho khatcha thon lou ding ahi. Ajeh chu keiman nangho dinga atil a pat a kana gonsa ahi tapouve. Hiche kahung vil kit ding thu jong hi, nangho mihing lunggel a gel jong na um uvin, nangho mihing lunggel a mihing semthu dinga gel jong na um uve. Hinlah keima nangho lhahdai le lhahdai lou kave pon. Nangho lhahdai le lhahdai lou a kavil nahi pouvin. Kangailutna jal a kavil nahi bouve. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u, akitepna thon ngailou, akhang akhang a, khangson, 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 khangson geiya kitepna koi jia, Akitepna thon ngailou, akitepna molso louva koi ngailou, hatchungnung Alpha le Omega Pathen kahi. Ahinla keiman hiche leiset a thil le gou ho, nei le gou ho hi nangho dingin neo kasan, van muna van gou nalo diu jong kadeisah nahiuve. Ajeh chu hiche thilsem ho jouse hi keima a kona semlou khatcha aumpon. Hiche leiset thilsem ho sanga van gou nalo diu kadeisah joh ahi. Ajeh chu keiman nangho lhagao khat man ding kaphal pon. Hiche lhagao khat man sang chun kathilsem sa jouse mang jole kati joi. Ni le lha ahsi ho, kathilsem ho. Hiche nangho lhagao khat sanga ka-it joh ahi. Nangho lhagao khat sanga hiche kathilsem ho chu mang le kaphal jo nalai. Ahin nangho hiche tahsa mit a mu thei thil hon nakisaboi nalai uve. Hiche tahsa thil nalungput ho chu pailha leu chun, keiman kakoipeh gou chu mu thei tauvin nate. Na Pathen u ngailut Pathen kahin. Hia chu ngailutna kavil nahiuve. Hiche tahsa bou a kichai dingin kaphal pouvin. Khuti lou hile Calvary Cross a kahung lhatdoh nau jong tahsa dinga kahung lhatdoh nahipouvin, tahsa le lhagao a kahung lhatdoh nahiuve. Hijeh chun kami Israel te khu tahsa a kadeilhen ahin, nangho lhagao a kami Israel kanam deilhen nahiuve. Hijeh a chu lhagao a namanthai diu kaphal pon. Lhagao a kalhen, kanam deilhen te chun lhagao a kangailut kouna aw ajah ding ahi. Hiche hi kangailut kouna aw ahi bouve. Nangho kalhen chate nahiuve. Tunia ka o najah jeh uva kacha nahipouvin, atil a pat a kavil le ka o ja a kachate nahitauve. Kami Israel te tahsa a kalhan kachate ana hi hile tunia lhagao a ka o najah u hi changpha pouvin ati. Lhagao a kami Israel kadeilhen nahi jeh uva tunia lhagao a kavilna o najah thei u ahi. Gel uvin lang ana ngaipha uvin. Tahsa a kanam deilhen kami Israel te ahivangin, lhagao a sochatna achan theinau anei nalai uvin, hinlah nangho vang lhagao a kadeilhen kami Israel kachate nahi jeh uvin, lhagao a namanthai diu kaphal pon. Hiche chu keima mitvetna koi lujo nahi uvem? Lhagao a namanthai ding kaphal pouvin, kangailutnau nangho asange. Hijeh a chu lhagao a kangailutna o najah u ahi. Hiche koi hile aja a atahsan dinga chu lhagao hinna lampi ahi. Tua hi kanam deilhen nahi jeh uva, tahsa a kanam deilhen kami Israel te chunga jong gal kaumsah in, nangho jong kanam deilhen nahi jeh uvin nachung uva gal kachusah in, kanam deilhen tenin gal nanei u ahi. Ahinla, amahon ka-o ajapouvin, nanghon vang ka-o najauve. Ajeh chu lhagaova kadeilhen kanam mite nahi jeh uva, lhagaova kavilna o najau u ahi. Kavantilte jong nagamsung uva kakoipeh uvin. Alaija keiman nangho kavil uvin. Lhagaova kangailut vilna o naja thei uve. Amahon vang aja thei pouve. Ahinla nanghon hiche thil hi lungdonna nei hih uvin. Ipi jeh ham itile, hiche tohgon hi keiman vannoi leiset kaphu til a, hiche tohgon hi kana koisa hitapouve. Nangho a kipana le nathanopnau kakoma hung lhung tan. Hijeh a chun nachung uva kipana le lungmonna kakoipeh in jong lhadai chom ponte. Nanam pumpi uva, lhagao a lungkhat nahi tokah seuva, kavilna jong tang pontin, kahoupi nau jong nga ponge. Ajeh chu lhagao a nasochat soh kei diu keima dei ahi. Mi hampha nahiuve. Mi hampha nahiuve. Kiphutna thei lhacha nanei jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu amaho a kona najah u ahipon, keimahon amaho mangcha kahoupi nahiuve. Hitabang manchah thei lhacha nanei jeh uvin kipah uvin lang. Hitabang tahsa manchah thei nanei jeh uvin jong kipah uvin. Ajeh chu hitabang kiphutna thei namdang te nanei pon. Hiche nei chu nangho nam mite nahiuve. Hichea chu keiman namdangte kadalhah ding tina ahipon. Koi hile keima eitahsan chan chu keiman kadalhah lou ding ahi. Ahinla amahon hitobang keima o aja thei pouvin, nanghon naja thei uve. Hitobang lhacha nanei ho jeh uvin jong kipah uvin. Hiche hi kalhacha teni a kon jong ahipon. Hiche tahsa kamanchah pa a kon jong ahipon. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u ngailutna o ahi. Keima vanlal touna tonsotna phudan a um. Vanlal touna o ahi bouve. Hiche o najah thei jeh uvin nangho kipah uvin. Hiche tobanga nakipana diu nikho adang aumpon. Leiset akhang akhang kitol jongle hitobanga kavilna, ka o kijah theina umtalou ding ahi. Ajeh chu hiche najah u hi namdangte chunga jong umpon tin, atonsotna umtalou ding. Tunia nahon najah u hi hingjing hatchungnung na Pathen u ochang ahi bouve. Kangailut kachate ho, nangho hi van miten jong nakipapi uvin. Van miten jong nahin ve jing uvin. Ajeh chu keiman kangailutna, kavil kachate chu amahon jong ahin velhi jing uvin. Nikhat tengle keima angsunga tonsotna ama vahchoi khom ding chu angahlel u ahi. Nangho vang nakipah thei tauve. Na kipapi jing uve. Hiche tahsa lunggel ngaitona, kipana ho nanei jeh uva, kipah nahi pouvin. Lhagao a, lhagao lungmit a namu chen u, lhagao sochatna le kipana nanei joh jeh uva, kipana dihtah pa kipah nahi uve. Amahon jong ahin kipapi jing uve. Thank you, Jesus. Holy Spirit. Tunia nangho vanmite banga kangailut nahiuve. Hijeh a chun nachung uva vantilte jong kisaboi a nanga jing u ahi. Hiche vanmun nalhun teng uleh, tun nangho lungkhat le thakhat in ding uvin. Nangho lungkhat in ding uvin. Ijeh inem itile nangho lungkhat a nadin teng uleh keima kipana ahi. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u khat kahi bangin, nangho jong lungkhat hiuvin. Vanmiten jong lungkhat a keima eivahchoi bang uvin, nangho jong lungkhat pouvin lang, chuteng le keiman nagam u katun ding. Nagam u keiman katun lou le koimachan tung ponte. Thil dangin nangho kahin vil pon. Ngailutna bou keiman kahin vil nahiuve. Nangho sanga chingjo le houjo ho kavil pon. Nangho hi ngailutna jal a kavil nahi bouve. Ajeh chu atil a kona keiman nangho dinga tohgon kana neisa. Kangailutna jal a bou kahung vil nahiuvin. Nangho phat vanga kahung vil nahi pouve. Nachonphat vang uvin keiman navil pouving kating. Kalung nato vang uva keiman navil pouving kating. Ngailutna kana lhendohsa. Ngailutna lhagao a sochatna nanei diu kagelkhoh jeh a, ngailutna kahung vil nahi bouve. Ngailutna jal a bou kahin vil nahiuvin. Koi hile hiche ngailutna neilouva chun mu thei pontin. Ngailutna pang louvin hethem thei pontin. Ngailutna neilouvin hechen thei ponte. Hiche ngailut jal a kahin vil nahi bouvin. Koi hile hiche ngailutna dalha chu achunga sochatna kakoi lou ding ahi. Ajeh chu keima na Pathen u ngailut Pathen kahi bouve. Ahin hiche chu nanghon Ngailut jal a kahung vil nahiuvin. Hiche nangho a hetkhen theina kakoi chu hoilama nakoi u hitam? Hiche ngailutna lhahsam jeh in nahetchen thei tapouvin. Hiche vantil gilou ho le Satan a kona thilsoh dan in nalhangsap tauvin. Ko he adan ahiuve. Ajeh chu nalungsung uva ngailutna a keima kacheng tapon, nalungsung uva cheng ngailutna hilou, agiloupa thilbol theina a kona chu hiche hi ngailutna apan lou jeh a hiche hi Satan natohna ahi tia lhangsap theina ho nasung uva kona hung potdoh ahi. Nangho a hetkhen theina kakoi chu hoilama nakoi u hitam? Nangho a um lhagao gilou engse, nasung uva umpa chun nakamchang uva ahin phondoh sah ahin. Nasung uva keima ngailutna lhagao kakoi chu hoiya na um hitam? Ajeh chu nangho a um vanmun hoa kona hung kinolha lhagao gilou engse ho chun nalungsung uva na atoh a, kamchanga nahin phondoh sah u ahin, keia um ngailutna dihtah pa chu kilah leu chun, hiche hetkhen theina nei tauvin ati. Ka nam deilhen Israel ten jong keima eina hekhen u hile, cross a eina khenbeh pouvin tin, amaho mihem chihna asan tah jeh le, amaho a hetna akisun tah jeh uva, keima eihekhen thei tapouvin, vannoi huh dinga kahung a, ngailutna kahung chu, alungsung uva atahsa chihnau asan tah jeh in, keima ngailutna achen talou jeh in, keima ngailut Pathen eihekhen thei tapouvin. Hijeh a chu eina pehdoh u ahibouve. Ahin hiche tohgon chu keiman kana gonsa ahibouve. Khuti lou hile ka nam deilhen ten keima eikisan taule, tunia nangho dinga huhhingna hi ahahsa nading e o. Ngailutna adim vannoi kahuhdohna dinga keiman hiche tohgon hiche chu kana lhunsah ahibouve. Hiche tahsa chihna le tahsa lunggel chihna anei ho, hiche gulson ho chun keiman kana seiyin, keima eikhen thei tapouve. Hiche amaho tahsa lunggel le akisonna ho, hiche tahsa lunggel a kisonna, Ajeh chu dan thu le ngailutna kibang pon. Dan a keiman vannoi kahuhhing pon. Ngailutna kahuhhing ahi. Tunin nangho chonphat jeh a kavil ding hile, nangho sanga chonpha jo tam intin, kalhen ding namdang tampi um ding ahi. Hinlah chonphat jeh le dan ho vang hilouva, ngailutna jal a bou keiman kavil nahiuve. Tunin keiman nangho nam mite lhagao a khatcha kidalha ding kaphal lou jeh a, lhagao a nasochat diu kadei jeh a, lhagao a kahung vil nahiuve. Tunin nahon nahekhen thei tauvin. Agilou a kona o le kei a kona o ahi ahilou nahekhen thei tauvin. Hijeh chun kipah uvin. Ajeh chu tonsot na huhhing nachan theina diu kei a kona o ahi. Tunia thisan a kalhatdoh sa kachate nahiuvin. Lhagao a kavil le ka o ja chate nahitah jeh uvin kipah uvin. Nangho dinga hiche leiset hi keiman neo kasan, vanmun joh nangho dinga kagontohsah hitapouve. Ajeh chu napu napa teu jong amanthai ding tengle keiman kana kou jin, akigeldoh thei uva keima koma bel theina diuvin, achung uva gal kana lhunsah jin. Hiche banga chu tunia nangho jong namanthai louna diuva, nachung uva hitabang gal kalhunsah a. Hinla, lhagao keu hilouva, nangho hi tahsa jong phatthei nachan theina diuva, tahsa le lhagao a nachan theina diuva, nachung uva kakouna hi, ka-o najah theina diuva, hiche gal kalhunsah ahi bouve. Ahin, leiset a hi ipi kinepna nanei lai uvem? Natahsau chu ipia kisem ahi, nahon nahe uve. Hiche mangthah thei ding, hiche leivui a kisem ahi bouve. Ahinla nalhagao vang keia kona Hiche tahsa vang mangthei a, mangthei leiset a kisem ahin, nalhagao vang keia kona mangthei lou a kisem ahin, hijeh a chu hiche lhagao manthai ding hi keiman ka-it ahi. Amangthei thil a kisem jouse chu mangthai ding. Ahinla hiche amang talou ding. Amangthei a kisem thilsem ho mangthai ding, ahinla keia kona nangho a um lhagao mangthai theilou chu amanthai ding keiman ka-it ahi. Ahin chu melmapan muchi ana the in. Khonga pa lupkah in hiche melmapa muchi the chu. Khonga pa imut kah a melmapan muchi athe chu. Alei lhou theng ding le hiche muchi lhem a kona chu muchi tah naso theina diuva. Keima alou lhou ngim ding le sunam dinga keima ngailutna o a kahung vil nahi bouve. Ajeh chu nangho kah a jong hiche lhem chu natam tauvin. Hiche chang lhem a kona chu nasochat uva. Hiche alhem a kona kamal ngim a kajandoh, kangailut kachate nahiuve. Hiche ka-o najah u hi, nangho tahsa kipana ding jeng seh ahilouvin, hiche ka lhagao ho chu holkhom le loukhom a hung kahi bouve. Tunin nangho nagamsung uva, hiche alhem le milim ho chate a kona hung potdoh nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu alhem chu iti chan in atahchang thei pontin. Atahbou chu kei a kona ahi jeh in. Hiche atahbou chu keiman kahin lhen ding ahi bouve. Nanghon hiche alhem ho nadalhah jeh uva, thohgim nathoh ho mi nunnom nahiuve. Namuda uva, naseiset uva, nahotbol tengule kipa jouvin. Ajeh chu nangho sunga umpa chu hiche vannoiya sanga hatjo ahi. Tunin nangho mi neo nahi pouvin. Hingjing Hatchungnung Pathen o ja a achate nahi tabouve. Hiche nam tabang hi koi dang um am, nangho nam bou nahi lou ham? Veuvin, nangma lanna a panga, nangho nadou a chu, keiman kadou a nagal u kajopeh ding ahi. Ajeh chu Hingjing Hatchungnung Pathen, nam deilhen chate adou tah jeh uvin. Veuvin, keiman khatcha sulim louva kakoi lou ding ahi. Nangho nam mite atahsan lou ho kahoupina. Deuteronomy 9 nasim lhau ngai. Deuteronomy bung 9. Athupi: Pakaiyin Canaan namtin vaipi asuhmang ding. Ngaijin vo Israel, tuni nikho hi nangma Jordan vadung nagalkai ding, nang sanga nasa jojo le hatjo namtin vaipi khojat khu nadalmanga gam neilou naso ding. Khopi nasatah tah le vanvum geiya kulpi kikaikhum jouse jong khu nalah ding ahi. Nangin nahetsa Anakim chate mi nasatah tah le asana sang thei jeng ahiuvin. Amaho chungchang thudol hi min Anak chate masanga koiham apang jou ding tia kiseina jahsa ahin. Tuni nikhon kihet jengin, nang masanga lamkaiya pang hi Pakai na Pathen ahin. Mileu gop jeng thei meikong tabang ahi. Aman Anak chate chu sumang intin, na masanga amaho chu asuhnem jenga, hijeh a hi nangin amaho nadalmang jeng ding. Abonchauva hetman louhela Pakaiyin nathutep bang banga namanthahsah jeng ding ahi. Nang masanga Pakai na Pathen in amaho adaldoh jeng phat hin, nangin nalungthim sunga hitin seidan: Keima kadih jeh a Pakaiyin hiche gamsung lo dinga keima eihin puilut ahi, tin ama chule hiche namtin vaipi hijat hi agitlou behseh jeh uva Pakaiyin nang masanga amaho hi adalmang ahibouve. Nang nadih jeh ham ahiloule nalungput adih jeh ham khat jeh a hiche mite gamsung lo dinga nang hung lut kha nahipoi. Hiche namtin vaipi hijat hi agitlou jeh uva Pakai na Pathen in nang masanga amaho hi adalmanga, hitia chu Pakaiyin napu napate Abraham le Isaac chule Jacob henga akihahselna sa thusei chu suhbulhit ding, suhdet ding agot jeh joh ahibouve. Jeh joh. Hijeh chun kihetthemin, nang dihna jala Pakai na Pathen in hiche gam phatah hi nalo dinga nachenna dia napeh ahipoi. Ijeh inem itile nang hi milouchal tetah nahiye. Gamthip laiya chu itobang tah a Pakai na Pathen chu nalungsetsah a, naphin lunghang ham ti sumil lou jenin, Egypt gamsunga kona nahung kipatdoh nikhoa pat hiche mun nahung lhun kahseu hin nanghon Pakai douna jeng jengin thil nabol uvin ahi. Horeb molsang jenga jong chun nanghon Pakai naphin lunghang uvin, hijeh chun Pakai jong nangho chunga ahung lunghang tan, chutichun nangho suhmang hel din nago tauve. Molsang chunga keima songpheng teni Pakaiyin nangho toh akitepna ajihna songpheng teni la dinga kakaltou kah jengin jong molsang vuma chun ni 40 jan 40 gatham nang an jong nelou tui jong donlou helin kagathamin ahi. Chujouvin Pakaiyin songpheng Pathen khutna kijihsa teni chu keima eipen. Achung lhona chun kikhoppi len, kikhop nikhoa molsang vuma meikong jalah tah a Pakaiyin nangho henga ana sei thu kisei jouse chu abonchan akijih soh keiyin ahi. Hiti hin ni 40 jan 40 akichai phatnin Pakaiyin hiche songpheng teni hi kitepna songpheng teni chu keima eipetai. Hichun Pakaiyin kei jah a aseiyin, kipatdoh loijin lang hikoma konin kumsuh loi tan, ajeh chu Egypt gama nahin puidohsa namite khu melsetah in achon tauvin, ken amaho kathupehna chonna lampia konin jong mangang tah in akiheimang jengun, amaho le amaho ding tin milim kilhajol doilim kisempou akisemthu tauvin ahi, eiti. Hicheng kalval jong chun Pakaiyin kei jah a asei kit in hitin ati, keiman hiche mite hi kamuchen mong mong tan ven, milouchal te mong mong ahiuve. Amaho hi neisuhmangsah jengin, ken jong vannoi hin amaho min noimang hel jinginge, nanga konin keiman amaho sanga hatjo le nasajo nam khat semdoh nange ati. Hijeh chun kei jong kakihei loi jengin molsanga konin kahung kumsuh peipei jeng tai. Hichea hin molsangpi chu meikongin akou kou jeng nalaiye. Chujongle keiman kakhut langtun songpheng, kitepna pheng teni chu kachoitun ahi. Hichun keiman kaven ahile vetan, nangho Pakai na Pathen douna nachonseuvin, nangho le nangho ding tin bongnou lim kilhajol hou din nakisemthu jeng uvin, mangang tah in Pakaiyin nangho chonna dia Nathupehna lampi uva konin nakiheimang loi jeng tauve. Chuphat in ken jong songpheng teni chu kasatdoh loi jengin, ani gela chu kakhut a konin kasep lhan, nangho maikoh tah a kasep keh jengin ahi. Chujouvin keiman masanga kabol ngai bang bangin ni 40 jan 40 sungin Pakai angsunga bohkhumin katao tao jeng tai. Hichea chun keiman an jong kanepon, twi jeng jong kadonpoi. Nanghon Pakai phinlunghangna dinga ama mitmu changtah a thilse nabol bol jeng uva, chonset chujat nabol jeh uva kabol ahi. Ijeh inem itile nangho suhmang jeng dinga agotna, nangho douna Pakai alunghan a, alunglhai louhela, savevua um jengpi chu kagin ana hi. Hijeh chun hiche pat jeng jong chun Pakaiyin kataona ana ngai nalaiye. Pakai chu Aaron chunga alunghang behseh jengin ama chu suhmang jeng ding agotai. Hijeh chun hiche pat hin Aaron din jong katao tao jengin ahi. Chutah chun keiman jong chonset lona thil kisem thu chu kalan, bongnou lim nasem thu chu meiyin kagou nemin, kaheh ngimngimin, vutdi tobang ahi kahsen, sumheiyin kagoigoi jengin, chuin vutdi banga kagoi disa chu molsanga kona hung longdoh vadung laiya kalehlut soh tan ahi. Tabera le Massah chule Kibroth Hattaavah mun dung jenga jong chun nanghon Pakai naphin uvin nalungsatsah tauve. Kadesh Barnea kona Pakaiyin nangho nasol uva hitia aseiya, kaltouvun lang, Keiman nangho atahsan le atahsan lou lhengchom louvin, kami Israel te Aigupta kona kapuidoh bangin, namelmate uva konin kahin puidoh soh kei uvin, kana puidoh tauve. Hiche hin puidoh chu keima kahin, keima sochatna, keia lungmonna, kingapna nanei pau, nahemil kit tauvin. Tunia kamchanga o a kahung vil phat uvin, hiche chu semthu le milim hou naso uvin, milim houvin nagel tauvin, nahin puidoh pau keima milim hou neiso tauvin, hiche Na doudal nauva kona chu, hiche doudal ho joh chu, milim ho sohjoh nahi tauve. Hiche thu chu keiman atahsan lou ho kahin houpina kathu ahi bouve. Hiche milim hoa kona kalhendoh changtah, kachate nahi tah jeh uvin kipah uvin. Van mun chu nangho a ahi bouve. Nangho atahsan ho kalhamonna le kahoupina. Galatia, 5 nasim lhau ngai. Galatia bung 5, athupi: Long louvin chamlhatna nei jing un. Soh ihi louna dinguva Christan eilhatdoh u ahitai. Chuti ahi jeh chun dingdet jing un, soh namkol jona chun kihen oh kit tahih un. Veuvin, kei Paul in kahin sei ahi, nanghon chepten thu nalah u ahile, Christan nangho imacha naphatchomsah lou dingu ahi. Chepten thu laho chengse chu hettohsahna a kahin sei ahi. Ama chun danthu apumpia thilbol ding abat jing ahi nalaiye. Nangho danthua themchan go ho chengse chu Christa a kona kisepkhen nahitauve. Nangho lungsetna a kona pullha a nahitauve. Ajeh iham itile eiho lhagao vanga tahsanna a chonphat chan kinema ngah ihiuve. Ajeh chu Christa Jesu a chepten hi aphatsahna aumpoi, chepten lou jong hi ima ahidehpoi. Ahin tahsan ngailutna a tonga chu phatchomna ahibouve. Nangho nalhai u aphanam e, thutah thua nunlouna dinga koiham nasumo uva? Hitobanga kijollhah hi nakoupa uva kon ahipoi. Chol themkhat chan changbung lum apumpia apunsah ahi, apomsah ahi. Nanghon lungdang imacha neipouvin nate tia Pakaiya katahsan lheh nahiuvin ahi. Ahinlah nangho nasulong uva chu koi hile achunga thu kitana talen athoh tei ding ahi. Sopite, tua hi keima chepten thudol seile ahileng ibola bolsetna hi kathoh ding ham? Seile ahileng thingpela kipallhuhna hi kisubei ding ahi. Nangho sulonga pangho chu amaho le amaho kitan bang leu pha kasai. Sopite, nangho soh hilou ongthol dinga kikou nahiuve. Amavang soh nahilou nau, na ongthol nau chu tahsa lama dingin agom komin neidauvin. Ahin ngailutna in khat le khat kijen touvin. Naheng nakoma nangma bangtah in ngailun, ti thua hi danthu jouse bukim soh keiya ahi. Amavang nangho kikitto sausau le kivalto sausau nahiu vangle khat bola khat namanthah louna dingun chingthei un. Keima vangin lhagaovin chonun kati ahi, chutile tahsa phalam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve. Ijeh inem itile tahsa phalam lungtup chu lhagao douna ahin, lhagao tup tahsa phe lamdouna ahi. Chutia chu nanghon nalunggut bang u chu nabol louna dinguva, hiteni chu kidouva ahi lhone. Ahin nangho lhagao pui nahiu vangle dan thunoiya umlouva nahiuve. Chule tahsa phe lam thilbol chengse vang chu akilange. Hichu jonthan hoi, thenlou, hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhan, kithangset, jukham eltol, golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah bang uva chu, amasanga kahilchah masah nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou dingu ahi. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, lungmon, thohhat, mihepi, phat, tahsan umtah hi, lungning, ama chang kitim, hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhatbeh thao ahitai. Eiho lhagaova hinga ihiu le lhagaovin chon u hite. Khat in khat lunghansah in, chule khat le khat kithangset tun panna beiyin hoitho pou hite. Tun nangho hiche tahsa dan a chon a nahi tapouvin. Keima lungput deilam ngailutna kivon a chonchate nahi tauvin. Hijeh chun kipah uvin. Chun keima ngailutna chu anei lou. Keima lhagao kahi a. Keima lhagao le thutah ngailut Pathen kahi jeh chun nangho koi hile hiche tahsa dan thua, tahsa lungngaichatna kona chu nakisuhtheng diu ahi. Hijeh chun koi hile keima eingailou chun, hiche tahsa lungngaichatna le tahsa lamdan hoa kona chu kisutheng a, keima eilhan a, keima eijui ding ahi. Koi hile hichea kisutheng joulou chu keima eingailut joulou ahi. Ngailutna keia kona chu ama chu bulhing lou ahi. Hijeh chun keima ngailut kahin, hiche ngailutna neiya chu keiya kona peng kacha ahi. Tun nahon nahe khen thei tauvin. Vannoi dinga kapeh kathua kahoupi nauva konin jong nahon namuchen thei tauve. Hiche tahsa lungngaichatna kona ho jousea chun nangho jamdoh uvin lang paidoh uvin. Ajeh chu lhagaova naga theina diuva, hiche kathupeh ho joh chu nanit diu, hiche tahsa lungngaichat ho chu napailhah uva, lhagaova naga theina diuva, keima thupeh joh chu najui diu ahi. Ajeh chu koi hile, hiche tahsa lungngaichatna chu nei nalai uma le, hiche lhagao chu keiya kona ngailutna pa anei lou, anei nailou. Hiche ngailutna chu ama a umlou ahi bouve. Keiya kona ngailutna chu ama a umlou ahi bouve. Hichun hiche tahsa lungngaichat ho chu pailhauvin. Hiche tahsa lungngaichat le dan ho chun keima neisulunglhai jou pouvin ate. Hijeh chun nangho koi hile, ka o ja a, katahsan e tia, hiche tahsa lungngaichat ho, boljom nalai ho chu, nangma ho kilhem nahi bouve. Vannoi dinga kapeh, kathua kahoupina jong chu natahsan uva najui u ngai ahi. Ajeh chu koi hile hiche vannoi tahsa lungngaichatna neiya aum a le, keiya kona ngailutna chu ama a chamkim lou ding ahi. Hijeh chun nangho, navamang peina lou diuvin, hiche tahsa lungngaichatna ho, tahsa lunggel ho chu pailhauvin lang, lhagaova kapeh kathu ho joh chun kithom uvin. Hichea nachon uva, kathupeh najui diu chu keima lunglam ahi. Tun nangho kaumpina, nanam uva kahoupinau thu, nangho dia atahsan ho dinga keiman kahoupina thu, kaumpina, kalhonpina, labu 10, 24, 25. 10 ati chu la. Bung 10. Chang 24. Bung 10. 10. Labu bung 24, 25 ahi. Loupina lengpa athupi. Leiset le asunga um thil adimsetna kikoi hi aboncha Pakai a ahin. Vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai a ahiuve. Ajeh chu Pakai in leiset hi twikhanglen chunga atundoh a, noilam twipi chunga alui a aphudet ahi. Pakai lhangvum a kaldoh thei koi hi a, Pakai mun thenga ding thei ding koi ham? Hitobang mi hiding chu akhutna thilse bol khalou, alungthim theng, thil dihlou bolna dinga ahinkhoa kimang khalou hel mi, jou le nal thu jeng seilouva, jouva kihahsel lou hel mi hiding ahi. Hitobang mi hin Pakai a kona phattheina akimu ding, ahuhhingpa Pathen a kona themchanna akimu ding ahi. Pakai hol jingte chu akhang u, chuti chu ahin, Jacob Pathen mai ve jinga holte chu chuti ahiuve. Vo kelkot jouse nalu u khangsang un, vo khanglui a kisemsa kotpi ho kikhangsang uvin, loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Koi ham hiche loupina lengpa hi? Pakai thanei tah le hangtah, galmuna thanei pen Pakai ahi. Vo kelkot jouse nalu u khangsang un, vo khanglui a kisemsa kotpi ho kikhangsang uvin, loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Hiche loupina lengpa hi koi ham? Thanei pen Pakai, ama hi loupina lengpa ahi. 25, Vo Pakai, nangma koma kalhagao kachoisangin kape. Vo ka Pathen, keima nachunga kingai kahi, neijumso lou jenin, kachunga kamelmate kichoisangsah hih helin. Nangma ngah jinga umte hi mihem khatcha jong jumso hih in. Panna beiya akah le akah louva chonte vang jumson lang jachat sah soh keijin. O Pakai, nalampi jouse kahet theina dingin neihilin, nangma lamlhah jouse neiseipeh tan. Nalamdih a neipuijin lang neihiljin. Ajeh chu nang hi eihuhhing Pathen nahi jinge. Keiman nang hi nilhum lhuma kanga jingjing nahi. O Pakai, namikhuto chu geldoh in khohsah tan, ajeh chu namihepi le nalungset longlou hi gollui lai khanga hung umsa jing ahi lhone. Kakhangdon laiya kachonset jouse geldoh tahih in, kasuhkhel jouse jong geldoh dan, lungset longlou nanei jeh chun keima neihin geldoh jingin, nangma phatna khohsah jeh chun neisumil lou jenin Pakai. Apha le adih kiti chu Pakai ahin, hijeh chun aman chonna dola jong chonsete ahilchah jie. Mi kinemsah ho jong chu lamdih a apuijin, hitobang mi kinemsahte chu achonchan ahil jie. Pakai lamlhah kiti ho chu lungsetna longlou le kitahna ahi. Pakai kitepna le athupeh chengse nit jingte chu lungset longlou le kitahna um ahiuve. Vo Pakai, kathemmona anasa behseh tai. Namin khohsah jalin neingaidamin. Pakai ginga mihem chu koi pen ham? Ama chu Pakaiyin achena ding lampi ahil ding ahi. Ama chu ahinkho sunga houthei a, achaten jong gamsung hi alo diu ahi. Pakai toh kijolna thei hi ama gingten bou anei ui. Amaho hi Pakaiyin akitepna ahetsah jin ahi. Kamit tenin Pakai lamjing ave jingin ahi. Ajeh chu Pakaiyin thangkola osah kakengphang teni asut lhai. Kahenga hung kihei in lang neilungset in, ajeh chu kachang bou kahitan, genthei hesoh kathoh e. Kalungthima kagimna hi subei in, hesoh genthei kathohna kon hin neipuidoh tan. Kahesoh gentheina le kagimna neigelpeh in, kachonset jouse jong ngaidam in, kagalte ijat phavam geldoh temin, itobang tah a amaho hin eivet dau hitam. Kahinkho hi ngah jingin lang neihuhdoh tan, nanga kisel jing kahi, neijumso hih helin, themmona bei le lungdet tah in neikoi in, neihoidam in, ajeh chu keiman nang jeng kangah jinge. Vo Pathen, ahesoh gentheina a konin Israel hi lhatdam in. Tuchan o le kathua kahin houpi nau khatcha akipel aum khapoi. Keia konin suhkhel le ahilou khatcha aum khapoi. Nangho mihing lungthim tobang hi keima kahipoi. Nangho ngaitona musohpa keima kahin. Nalunggel khel lampi a thil gontohsah a koi jing, hing jing na Pathen u kahi. Tun nangho kingaito phauvin. Hiche mihing lunggel chu sep lhauvin. Keiman kamusoh kei e. Ahin tun nangho dinga kipana thupha. Ahin nangho lunggel a kona keiman kahoupina, tahsana kigel lha ho, mi hampha nahiuve. Kahoupina, tahsana hung ho, mi hampha nahiuve. Tun jong atahsan ho lungmongin nakile tenguleh, na in cheh jon uvin lang. Ajeh chu atahsan ho dinga keiman kachirup vantil khat cheh a kalhonpi sah ding nahiuve. Ahin nangho hiche kathua kahoupina, hiche tahsa lunggel le tahsa thil ho chu napailhah uva, Lhagao a gal najo uva, keima thupeh ho chu najui chan uva, nalhonpi uva, naumpi uva, najui uva, navenbit jing ding ahiuve. Nangho kipana ding nikho jong anaitan. Nangho atahsan ho, keia kona kaphattheina ahi tia hechena kipah jong natam uvin, kaphattheina asim pan jong naum tauvin, natam tauve. Ahinla, hiche ho chu nalolhin nau, nakipah nau, achaina hilouva, kaphattheina nasim pan u ahi bouve. Mi hampha nahiuve. Hiche leiya gou jong nalo diu. Van muna keia kona mun jong nanei tauve. Nangho lunggil tah a keima eitahsan a, thingap chahel a keima eitahsan ho dingin, nangho dingin keiman kavantil cherub nachunga kakoipeh tan ahi. Hijeh chun natahsanna lhaso lou jen in, hiche chun tonsot geiya naumpi a najui ding ahi bouve. Nangho mi hampha nahiuve. Nangho mi hampha nahiuve. Israel te tahsa kachate ahiuvin, nanghon lhagao a kachate hina nahung kisan tah jeh uvin kipah uvin. Lhagao a kachate nahi tauvin, kanam deilhen te nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Nangho dou dingin koi nam hijongle, namtin kipan jongle, hiche sanga ale thuma hat jo keiman katundoh a. Nangho Kavena katun ding nahi bouve. Ajeh chu keiman nagam pumpiu, nagam pumpiu chunga vaihompa sanga ale thuma thanei jo keiman katundoh ding ahi tia kana kitepna sa ahi. Nangho deilhen thei dinga ale thuma nagam pumpiu. Hiche keima nakitepna sa ahi. Nagam pumpi chunga thanei vaihompa sanga ale thuma thanei jo keiman katundoh ding. Keima ana kitepna hin nangho deilhen ding le ngailu thei dinga keiman katun ahin. Keiman katun chun keima lunglam abol ding ahi. Keiman kana seisa hilou ham? Nangho lah a mihing miching mithem koi ham namasang diu muthei le hethei a seithei? Mihing chihna hethei le seithei koima na um pouve. Ahinla hingjing hatchungnung na Pathen u keiman namasang uva hung lhung ding, naphatthei nadiu le tunia katundoh dinga kana kitepna sa jong nahet masang peh uva keiman kana tunsa ahi tabouve. Ajeh chu tunia hi nahon najah u ahin, hinlah kei a dingin tuni nikho le kana kitepna nikho chu kibang ahi bouve. Ajeh chu kei dinga nikhat hi nangho dinga ni 1000 tobang ahin. Atonsot jong hi keia dinga nikhat tabang ahi bouve. Hijeh a chu tunia katundohna thu najah u hi, kana kitepna nikho tah chun thakhat ahi bouve. Nachung uva muthim lhangkhal gal na nasat uva nasem ho bang uva chu, tunia nanam pumpi sung uva milim ho dan le ama chihna kisunga, hiche muthim pa jong hi nasalvah tha diu, hiche nasalvah na diu jong anai tai. Hiche tahsan lhem ho le dan thu milim ho, milim ho ho, dan thu ho, nangho mihing chihna, keima neihouna ho, hiche muthim jong nasalvah thau ngai ahi. Nasalvah na diu jong anai tan. Hiche nahin salvah soh teng ule, keiman nanampiu khatna katun ding ahi. Ajeh chu, hiche ho salvah louvin tung leng angai banga nakivaipoh uva nahin diu keima kanom tapoi. Nakivaipoh nau le nanam sung uva nalamkai ho jong keiman kalhen chila katun ding ahi. Hiche tohgon hi keima ana kitepna sa ahi bouve. Hiche kathilgon hi tua nanghon napal u ahi bouve. Hiche napal lai u ahi bouve. Keiman hiche melma pa kon, hiche tohgon thilha jouse jong keiman kasuhchil a, kasuhlhem a, kasuhtheng ahitai. Tun nangho lungkhat a, keima lunglang a, laka va, inte nadiuva kei lungtum a chun nahin diu ahitai. Nangho lhadai hih uvin. Chule kami manchah kalhacha ho chunga jong hin lungthoina ima nei hih uvin. Agilou pa natohna hoa kona keiman kasuhchil a, keiman kasuhtheng a kamanchah u ahitabouve. Hijeh chun achung uva lungthoina ima nei hih uvin. Nangho kipana le lungmonna chamna chu nachung uva tahbeh in thei lou manga nachunga lhung ding ahi. Imona tapon ding ajeh chu nangho natoh kin nadinpi a keima hingjing a chun na Pathen keima kavantil a kangahsah kaumpi jing ding nahi. Tun jong hiche nameisem u nangho tahsa mi nagel, tahsa mi nagel ngam ta, hiche tahsa mi, hiche nameisem u nanampi u keiman kahoidam a, hiche nameisem u nanampi u keiman lena kaumpi jing ahi bouve. Tun nangho thil dang khohsah pi keima ol, kathupi ol, keiman nangho a kaumpi na, hiche mei nangman nasem pan uva, nasem ko, nasem a chai uva, hiche nanampi uva kei lungkhat na kasuhchang, katoh ding a, nangho a jong keiman hiche nagal a jong kei kasuhpi uva ding ahi, ahin tuni nameisem nangho nalah tai, hiche namei u hi nasah uva suang ahi, napanlah na, nakigel pat uva, napanlah na, napan tau ahi, ajeh chu keiman nangho houpi ding a chu thil dang ima dang sol tapon. Keima gangchang o ngailutna kahin thil jing ding ahi. Lunglhadai hih uvin, napanlahna ho kivet phat uvin lang, panthah lah uvin lang. Ajeh chu hiche lai a nameisem u hi tahsa mei ahipon, lhagao mei ahi. Hiche lhagao mei nati kong hatchan uva, hiche lhagao mei a kona hi nagamsung u huibitna um ahi. Tuni nalhadai tauvin, pangpha kit un, lhadai hih uvin, ajeh chu Thank you, praise the Lord. Praise the Lord. Ajeh chu lhadai hih uvin namei tiu. Ajeh chu keiman thil dang mangcha talouva, hingjing hatchungnung Pathen u keima tah in kahung vil uva, keima tah in kahoupi ding nahi tauve. Mun thenga Tao dinga kalhendoh, kalhachapa. Taona ko. Taona mun thenga tao dinga kalhendoh kalhachapa, achunga achan ding le achunga kapeh ding thil ho aman jong akihet thei tan. Ajeh chu taona kona bou keima lung natoh kha u photchenna ahi. Taona pang kalhachapu in keia kona thilpeh achang e. Hiche chu aman jong akihet thei e. Hiche taona kona keima neisuh lunglhai u photchenna ahi. Amen. Tun nangho kipah le lungmong in um jing uvin. Hatchungnung na Pathen u keima kakitem in. Amen. Tunia kitem hi mihing nangho jong hilou, vantil jong ahipon. Tunia kitem hi hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Kahoupina o mihinga kon hitalou, kavantil a kon jong hitalou, hiche kamimanchah pa a kona jong hitalou, keia kona najah jing tah ding jeh uvin kipah uvin. Keiman nadalha pouving kating. Keiman kapui jing ding nahiuve. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahin. Ima jouse chunga thanei kahin. Ima jouse chunga thanei le, namelmateu chunga jong thanei le asempa keima kahin. Nachung uvin kakitepna khatcha thon pontin. Nangho atahsan ho chunga kalunglhai a phattheina akhang akhanga koi hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Nagam tep u hi keia dingin imacha hipon, pehkham jong kasapon. Van muna joh chan nanei jeh uvin kipah jouvin. Amangthah thei thil nachan diu jeh a nakipah sang uvin, amangthah theilou van gou nachan ding joh jeh uvin kipah jouvin. Amen. Nahung vil uva, o, ana houpiu hi, hingjing hatchungnung Pathen, vana jong leng ahin, leiset a jong ijakai a thilsem jouse sema thanei hatchungnung ahi. Van hi alaltouna hin, chu leiset hi akengto ngapna. Atonsotna laltouna phudatna um, Alpha le Omega, hingjing hatchungnung Pathen ahi. Van muna jong, hiche leiset a jong, nachan diuva akitepna thon ponte. Hiche leiset a Hiche leiset a akitepna jong thon pontin. Hiche leiset a akitepna jong athon lou a le, van muna akitepna chu atonsotna um jing ding ahi. Angailut chate nahi tah jeh uvin kipah tauvin. Van muna ankong aumkhompi a, anehkhompi ding chate nahi tah jeh uvin kipah uvin. Nangho a atonsot in lungmonna le kipana chamkimna nachung uva um jing tahen. Keima hung kit ding kahin. Hiche nikho hettohsah ding keiman Gabriel hin sol kit nange. Nachung uva kalung alhai in. Keima lunglhaina nam mite chu van mite le vantil ten jong akipapi uvin. Hiche kipana thupha kangailut kavilna tahsan a, keima eitahsan ho, thikhop hela longlouva eitahsan ho dingin keiman kavantil cherub khat cheh nachung uva kakoipeh ahitai. Hung kit ding kahin. Nangho kipana nachung uva kalung alhai e. Keima che tange. Oh, praise God.